Amen. What a blessing to be in the house of the Lord. Amen. Amen. Praise God. This is the first Sunday of the month of May, kakabsat. Imbag iti Apo. Amen. Praise God. Nadanon tayo man neting aldawon. Amen. Amen. So let us all stand and let us give glory and honor to the Lord through singing. Good morning, Pastor June, Pastor Provi, Cora in the Philippines. Amen. Sino nagbuya? Di Rabi kakabsat? Amen. Amen. Praise God. What a blessing to see kakabsat iti wonderful journey Jadi iti Apo kadeta pinagkasangay na kakabsat. 38 years kakabsat. Blessing. Sino nakaraman dyan? Paalada? Awan. Amen. So let us sing the wonderful hymn in the service of the King, kakabsat. And the first verse sing, I am happy in the service of the King. I am happy, oh so happy. I have peace and joy that nothing else can bring. In the service of the King, in the service of the King, every talent I will bring. I have peace and joy and blessing in the service of the King. I am happy in the service of the King. I am happy, oh so happy. Through the sunshine and the shadow I can sing. In the service of the King. In the service of the King. Every talent I will bring. I have peace and joy and blessing in the service of the King. Wait, kakabsat. Nakasagana tayo lang nga umagdayaw iti Apo kakabsat. Kaslaman lawan boses tayo nga manggag kakabsat. Sinot na banog nga nagubra? Amen. Ha? Amin tayo kakabsat na banog. Awan iti rason tayo nga han ko mga iti panunot kan puso tayo iti Apo 100% kakabsat. Gagangay mo lang at dati iti kapilya alagad ited mo iti 100% mo nga umayagdayaw iti Apo. Amen? Amen. To agpasango tayo man kakabsat kasi nukuma deto'y panagtugaw tayo kat ngipon ti senior citizen kakabsat. Tupol kakabsat. Iso nga agpasango tayo man kakabsat. Tanong ma-encourage iti sagtunggal may sa kanya tayo nga agkanta kakabsat. Amen? Anday mo't nga senior citizen Amen? Amen. Praise God. Oo, bigmat pala rupa ti sagtunggal may sa kanya tayo. Amen? Amen. Sinong mariknana iti pinaka-senior citizen dito ya? Nawang pwedeng amen. Nakirid pelat sagtunggal may isa. Nagitayag ni Ma'am Coran. So ano makarik na ti feeling it is senior citizen. But anyway, let's sing that third verse kakabsat. I am happy in the service of the King. I am happy, also happy all together. And the third verse sing, I am happy in the service of the King. I am happy, oh so happy. Through His guiding hand forever I will cling. In the service of the King. In the service of the King. Every talent I will bring. I have peace and joy and blessing in the service of the King. I am happy in the service of the King. I am happy, oh so happy. All that I possess to Him I gladly bring. In the service of the King. In the service of the King.
All glory to God. In the service of the King natin agad, 100% kakabsat. Amen? Our second hymnal this afternoon, Marvelous Grace of our loving Lord kakabsat. Let's sing all together the first verse. Sing. Marvelous grace of our loving Lord, grace that exceeds our sin and our guilt. Yonder on Calvary's mount outpoured, there where the blood of the Lamb was spilled. Grace, grace, God's grace, grace that will pardon and cleanse within. Grace, grace, God's grace, grace that is greater than all our sin. Sin and despair like a sea waves full, threaten the soul with infinite loss. Grace that is greater, yes, grace untold, points to the refuge, the mighty cross. Grace, grace, God's grace, grace that will pardon and cleanse within. Grace, grace, God's grace, grace that is greater than all our sin. Dark is the stain that we cannot hide. What can avail to wash it away? Look, there is really crimson tide, whiter than snow you may be today. Grace, grace, God's grace, grace that will pardon and cleanse within. Grace, grace, God's grace, grace that is greater than all our sin. Forward. Marvelous, infinite, much less grace, freely bestowed on all who believe, all who are longing to see His face. Will you this moment His grace receive? Grace, grace, God's grace, grace that will pardon and cleanse within. Grace, grace, God's grace, grace that is greater than all our sin. Amen. Ti apoy ti maidaydayaw kakabsat. Niti tamin dagat permiti palid na kakabsat. Napudot nga tayo dyan na itatakakabsat. Amen? But anyway, uray kasanot kabarat tati dagat nabara mo dito yung kakabsat. Half. Ti kabara na dito kakabsat. Praise God. Our third song this afternoon, At the Cross kakabsat. Amen. All right. All together, the first verse saying, Alas, and did my Savior bleed, and did my sovereign God, would He devote that sacred
hanggang nga maragsakan kakabsat nga tinakakitaan yung jay lawag kat ijay krus ni Kristo. Amen. Amen. Praise God. Tay devotion ito tay bigat kat it's about faith kakabsat. Amen. You know, it's about renewing your faith every day. Kasi gusto kakabsat nga ako na ijay nga you take the love of Christ and the jay panakaisalakan mo kakabsat for granted. That's why you need to renew it every day. Taknon DJ, faith mo kat talaga nga kanayon nga ma-reassure itinal daw aldaw kakabsat. Amen? Amen. Tamo kanya tayo kat ada iti anak kong ba agkapoy iti pamati. Amen. That's why we need to pray kakabsat. And renew that faith that within us. Amen. Our last hymnal this afternoon kakabsat is Faith is the Victory. All together, and the first verse sing. And come along the hills of light, ye Christian soldiers rise, and press the battle ere the night shall veil the glowing skies. Against the foe in veils below, let all our strength be hurled. Faith is the victory we know that overcomes the world. Faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes the world. His banner over us is love, our sword, the word of God. We tread the road, the saints above, with shouts of triumph trod. By faith they like a whirlwind spread, sweep on every field. The faith by which they conquer death is still our shining shield. Faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes the world. On every hand the foe we find, thrown up in dread array. Let thence obedience be left behind, and onward to the fray. Salvation's helmet on its head, with truth all girt about. The earth shall tremble in our tread, and echo with our shout. Chorus. Faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes the world. Amen. Kahit mo't mga bak, you want to be victorious? It is that faith, kakabsat, that makes you victorious. Amen. Yeah, baka the preacher Erwin to give us the Bible reading and prayer this afternoon. Praise God for that wonderful song. Amen. We declare our faith this afternoon. Amen. Amoy no apay kasi inaramid tayo ti kasayatan nga banag ita nga malum kabsat. Iti kada tayo ti balay ti Apo. Amen. What a blessing kat. Yesterday kabsat, what a blessing ta nabuya tayo noon pe awan ti EJ kabsat. Nakita ni matangan tayo. Iti kinaimbag iti Dios iti ayatan ti nga pastor. Amen. Kat personally iti pagyamyamanak kabsat, iti pastor tayo kat. Iti nga namamuk isuna kinakadwa ka kabsat, maniput ti kinaubing ko king kinatutubok. Awan kabsat ti makunak nga adu nga nagagayim ko. Ba't ti ko na ni Pastor Prove, ore adu ti gagayim mo kabsat, no iturong na kamat ti madi. Ore manmanut ti gagayim mo. Nga iturong na ka, iti dalan iti Apo kabsat. That's a great joy and blessing. Amen? Kat, may mesalang kabsat ti pagpapadaan mi. Nga talo kabsat kini Pastor Badwa. Nga mga talo kat adalangan na kabsat. Amen?
Kaya di high school kami kapsat, tamimot nga may pagtangsit, kamatan na kamot ti babae di kapsat. Babae nga aso. Babae nga aso kapsat. Di kam na, awa ngamin, jak muna nga, jak namin ni Pastor Badwa ngamin, di nagbakasyon na kapsat, adijila unyong kamat kung mga nagpipicture kami, pasubyanan, dete, malagip ko, dete, kung titipong kam nga talo, kasi kami kapsat, tall, dark, handsome. Amoy latan ti handsome, kapsat, di kabasitan. Amoy latan ti handsome, di kabasitan. Amen? Tall, natayag ni Pastor Pruvi, kapsat. Yan, jokes lang ka. What a blessing. Amen? Malagput istorya kapsat ko nanang anak si datoy ita nga bigat ko nateng anak ko pampatid dog ti biag ko kat dumani-manin ti aldawag man di anak nan anak ti pang daw tayo anak ko pampatid dog ti biag kat umay man di rabi nga kapsat anak ti pang rabi iti nga rod natinglat anak ko tap natidog ti biag tayo. Kuna di anak nagot, unay kan nanang puro nateng baka hantay tumatay detan kuna na. But praise God kapsat deti sao ti apo nga magmagan tayo kay nagbaling nga taraon tayo kapsat tap nagbiag tayo. Amen. In your Bible in the book of Ephesians chapter 6 kapsat kat karkararak ti pusok ana nga tayo iti scripture reading apo nga may connect ko deto adipin mo kunak. Dito tinuturing ito actually devotion dito biat kapsat. Ephesians chapter 6 begin verse 10 naging na 20 kapsat. Ephesians chapter 6 verses 10 naging gana 20. Nung nakita yun, shaloud, amen? Basag Tilocano kapsat, iturong nyo dikiti matayo di pa nagbasa in verse 10. Kasi titi ko na itinasantuang nga Biblia. Panungpalan na agsadiked-ked kayo iti apo ken tipig sa ti panakabalin na. Ikawesyo ti amin akabal ti Diyos, tapno mabalin nyo tagtalinaed abumusor kadigiti pangalilaw ti sairo. Takidangadang tayo ket saan may busor iti lasag ken dara, no diget may busor da kadagiti ari, kadigiti man nakabalin, kadigiti agtuturay iti sipnget, iti alubong, kadigiti ito ti kinadags, ay nangangato alug. Gapuna, alayan nyo ti amin akabal ti Diyos, tapno mabalin nyo ti sumariked-ked iti dakes nga aldaw, ket sa ganan yon amin, adda kayo si titibker. Bumilik kayo nga rod, si babarikes kayo iti kinapudno, ken si kakawis kayo iti kabal ti kinalinteg. Ket si sasapatos kayo iti panakaisagana iti ebanghelyo ti kapya, kang runan na unay, alayan nyo akalasag, ipamati isu amabalin yun to apang sarapak kadigiti su amin adumadarang agayang tidakes. 17 alain nyo met apa nakakabal ti ulo ti panakaisan ken ti kampilan ti espiritu nga isu ti sao ti Dios. Nagdawdawat kayo akang kanayon kadigiti dawdawat ken karkararag babae espiritu ket agsaluka kayo amabuyugan ti amin na panagtalineed ken panangidawdawat kadigiti su amin asa santo. Tinggapu kanyak tapno maited kanyak ti sao agraman ti panagsao asitid tapno ipakaamok ti palimed ti ebanghelyo. Kapu iti daytoy siyak ti maysa nga babaunen nakawaran tapno kengkwa na makapagsao akpuma asitutured akas rebengko panagsao. Dito kapsat iti living testimony kapsat na Apostol Pablo. Amen? Iti panagipaay na iti biyag na kapsat Apo. Karadag tayo, let's pray. Apo Diyos sa maming dat sa dilangit, anyan Apo anak tanok itinagan mo. Itaydayaw da ka Apo iti amin nga puso mi, kinagyaman kami Apo iti ayat ting kinaimbag mo. Apo Diyos, agyaman kami for today's scripture reading. Iti libro Apo iti Ephesians, chapter 6, verses 10 naging gana 20. When Apo punulaunay iti saom. Kas may sa Apo nga naisalakan, may isa nga Kristiyano. Ibang launay Apo nga subyanan mi. Mangigan mi Apo kay may palagip kada kami.
iti patek ken importansya iti husto nga kipapananapo iti pamati, panagserbi, ken waray payapo iti naimbag nga damag, nga tulad apo, no kasano nga imuna nga nangigan mi. Iti biyang mi apo, iti kinubing mi idi, kinagtutubo king kinataeng. Kas kinapostol Pablo, nakita mi iti sa apo iti biyag, iti adipen mo. Iting ingutin kinayatin mi nga pastor. Nga ito'y impaay na met apo iti biyag na kengka. 23 years in the ministry. Iti panagminister. Tapno iti kasta may yadal dagiti sasaom, may waragawag, may kasaba, may pakamuha po iti naimbag nga damag. At some point in his life, nangigamya po iti testimonyo na, nga na-expectare nga kastoy gaya mapo, iti kariga at agbalin nga pastor. Nang rona nakakala po iti ministry ng patalik mo. But ada iti kanito idiapo, nga na-question, nga nakahit agtuloy nung mabalbalin, sa balik ko man apo, iti pilyem ken awagam. Pati istorya apo iti biyag na, iti panagserbina ken panangawag mo apo, ket babaen lang iti parabol ken kiniimbag mo. At tuya po ni Apostol Pablo, kas keng kwa na apo, ang mumet iti pastor mi, iti adipen mo, nga rebeng apo ngagtalineed kami, na kami apo nga namati, iti ayat, ken iti sao iti Diyos. Tapno iti kasta apo, mas mununig pa iti panakamumiking ka. Iti ayat mi, iti panagtalik mi king ka o Diyos. No kastoy apo nga kanayon, nga may pasubli, mangmangigan mi kami palpalagip kada kami, dagiti kinapudno iti saom. Dagiti karkarim apo, agraman pa iti naindakla nga inaramid mo kada kami. And so we are forever grateful apo, for giving us a pastor, according to your heart. In kabil mo, in saad mo iti bibya mi, namang taraon apo kada kami, iti panakaammo ken panakaawat. Ket kas keni Pablo apo, nabasa mi, imbagana, apatuloy apo nga dumawdawat iti kararag, tapnon iti kasta ipaay mo apo ken kuana digiti saom. Ket ijay, na may bagana apo nga nananay, ken usto, panagserbina ken panikasabana digiti sasaom. And as a church Lord, ditamot apo, iti patuloy nga dawat king kararag mi king ka. Dagtultuloy apo, kapanangited mo king kuana digiti sasaom. Ken iti panagsaw apo nga situtured. Panagaramid ka digiti preaching sermon apo Diyos, tapnon at adupay nga bibiyag apo ti mayasidig king ka. Adupay apo nga pamati, iti bumilig active care. Ken adupay apo nga kakabsat, dagsub talinad apo nga agserbi king ka. Yes Lord, thank you apo, kadigiti adu nga wagas nga ipagpakita mi ti pastor mi, iti panangiturong kimpidalan na apo, iti church, iti HBC. And indeed, Lord, we have a great and awesome pastor in our church because we have an awesome God. Kitagyaman kami apo iti biyag na. Gyaman kami apo iti panangususar mo. Alawin na apo, thank you, kadeti manin nga pribilehiyo nga umay agdayaw kinagrugbab king ka. Idawatin mi apo nga pag may sana kam nga rod ito, ayat ken pamati, iti danon mi apo, dito nga serbisyo mi. Bendisyon mo apo, iti pagkubuklan, idawatin mi apo, iti nananay manen, nga panangaramat mo apo, iti ati mi nga pastor, kas panangi kasabana manen apo, dagiti sasom kada kami. Pakauna na kami apo, kadagiti nagkurangan kinang labsingan mi, tapnon ti kasta apo, agtultuloy nga nabalegi dito nga aramid mi. Pamtig pa na kay dayaw, amin digiri dawatin mi, inapatinganaga na po mi Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. You may seated. Nagragsak launay kakabsat. Nadanunan tayo manan. Iti may kalima nga bulan. Iti taon 2023. Paisulaunay kakabsat. Ti umuna nga Domingo. Ti dating nga bulan. Amen. Special ita nga bulan. Nang runa ta adipon ti Apo. Ti
senior pastor tayo itata ti pag-birthday na. Amen? Hamaki dingi itata hamangi di kalman di Pilipinas. It's 3 days from now. Eksakto pe kayo. 7, 8, 9, 10. Tunong Miyerkules ka kabsati ka birthday ni Pastor Pruvi. But what a grand celebration yesterday. At patpatuloy tingi ikararag isuna. Amen? As we pray that the Lord will enlarge our coast, we also need to pray and support Him. It's the bigger the responsibility, the bigger the headache. Yeah, that's why you have to be ready when you ask for more. Amen? Sino kada kayo ti kayat na pa iti progreso ti pa nagbiag na? Amen? Nagsaya at nga kararag, nagpintas nga dawaton iti Apo. Napinpintas ni sagana tayo pa iti bagbagi tayo. Amen? At nagsaya at launay tata, makita ti nagtunggal mesa kanya tayo, si bibiyag kinaragsak nga agday daw iti Apo. Amen? Amen. Kat nagsaya at launay ta, digiti kakabsat tayo, parte ti pamilya ti Hawaii, adadat Pilipinas, ngayon ti Hawaii pag-atendaran da. Amen? Nag-atenda mo ki didikal man ni G-Service di bakarang talagang mamiss datay sa launay di gito. Yaya, uyuray ti iso da para di sumarunong nga patlak tayo. Tapno, dadan tumatkit din. Tita Minda in Paway talagang makatal na di binagpalpalid ni Tita Minda na bara launay kakabsat. We have Tita Minda in the Philippines. Hello, Tita. Nagpanatang Tita Minda. Siguro, guwanta Tita Minda. Halo iso kag panatang dito. Yeah, we have Grace in Bacara. Oh, praise God. Pintas ti background mo, Tita. Kaslada kalatad ti aya. We have Ma'am Cora at the control in Bacara. And we have Ma'am Kittel, Ijelikudan na. Praise God. And then we have Tita Teresa in Maui. Hello, Tita Teresa. Good afternoon. We have Tita Romana and Auntie Lucrecia. Ag-message si Tita Romana kanyak tatay Glenn. Kahit ko umay ng madibas si Trikrik-nak. So anak pela maka-umay ta sanctuary ko na naman. Yeah, we're praying for you, Tita. Prayerfully, you feel better. We have Sister Marivic in Honolulu. And the baby ni Mama O. Ije Batak is joining us as well. Marivic in Eva Beach, ading ni Florante, madibagbagi na mo't kakabsat, patpatuloy tayo kararagisuna. Brian and Richie, I believe, are also on Zoom, and Ate Luisa. Karkararag tayo soda kakabsat. Amen? At maragsakan na kita, intay da mo di Wednesday kakabsat, kat nabayag tayo to church, di ba? May pinangan tayo, nag-med pinagawid tayo. Kitag-text da Florante kay ni Sister Jeline. Nakita di message da ngam apag babak iji balay mangrugi nak agurnos basura ket ni agalarmada mo tengga kabsat. To cut the story short, baby Daniel had to be taken to the hospital. So pagsayaatan na dito ita na atendaran nga dagos isuna. Numampay no hospital idi Wednesday, Thursday, idi kalman idi Friday nga nagawid aya. Nakaawid idi Friday ket ita nga aldaw a day to church. Amen. Nasayhat ti kasting ubing nga kabsat nga irugrugi tayo nga hanga po nagsakit kagat iso tarasun mo nga hanga umay church. Amen? Mawatag ka kabsat at digiti banbanag nga makahinder ka niya tayo umay ngam napintas nga may sanay, may irugi digiti ubing nga nyaman mapasamag ti biyag, ti aldaw ti Apo, aldaw na hanga aldaw tayo. Amen? Praise God. Good. Answered prayer, naka-recover, nga may patpatuloy ti ikararagisuna. Stamat ka da Brian Kenrichi, dito baby da kakabsat, ikarkararag tayo. Sinuti ada saksakitan na itata. Ha? Saksakitan tirik na. Nyaman ita nga saksakitan, ipakaamuyo, tapno may ikararag tayo. Narigat no, kum tayo. Amen? Nasakit tirik nam nga na, banat, Corte Golden State kun Lakers di kalman. Kastala biyag nang habak mo Golden State beforehand dakil mo ti difference na di amen na sa valit ragsak ni mga heroin nga nga bak Lakers di kalman han nga isulat rason ti biyag di kita kakabsat ya endoy nagbuy-buya ka umno na pasen life goes on ya. Amen. Praise God. Anyway, dawate nga rin nga magdirte amin kakabsat. Let's sing our beautiful welcome song in Ilocano. Alaman mo ti sinagtunggal may isa nagtragsakan tayo makita isip kasi nagtunggal may isa. First verse now, ready, sing. Naragsakak gadim maray ka, intay panagdaya. Para munakin ka, and marignam kumati ayat tiyama, an ka
isagot ti Apo, ketal nagkararwa, ipek sa tay garud, agyaman kamapu. One more time, naragsak kakita, nga di maray ka, hintay panayaw, ni Jesu Kristo, dinawat ko tapo, para burnaken ka, ken mariknam kumati ayat tiyama. Anka agpangatwa, inka kumablaw, ipong kamot, amen, magipagkararag, isagot tiyapo, kental nagkararwa, ipek sa tay garud, agyaman kamapo, ipek sa tay garud, agyaman kamapo, ipek sa tay garud, agyaman kamapo. Amen. Praise God. You may be seated. Hindi kita para bistida. Di ba harap white? Dito pag preachan pas prove. Tatay, tatakit kita akong gutni. Nagpintas mo, Jay. Bistinan ka kabsat. Amen. Kahit kung ipalagip, kung ipakaamungan, yaman kasapulan nyo na gawid Pilipinas kakabsat, hangkay sumarak ruwar ti church. Amin nga pagkasapulan nyo, masarakan nyo di unog ti church. Amen. Tatimesang obra ti Hawaiano, no, gawid Pilipinas, agpapaala. Kino, agpaala ka, hanlang nga makaniti sagana, duray jay pabuya na. Ada amin ni J Church, di nga talento kakabsat. Kit sinupay tinasaysaya at nga pagtalkam, kin pagdependaram, nuditi parte ti pamilya ti Hosanna Bible Baptist Church. Amen? At mesa sunan, no api nga naurnos, na pintas, kin makaiday-dayaw ti Apo, di programa idirabi, at gapu ka di naayat, na anus kin naragsak nga kakabsat nga agserbi. Amen? So, praise God for Pastor Provy and praise God for our wonderful church family. Amen? Ita nga Mayo, sino digiti kakabsat nga ag-birthday. Digitay agpaala to no last Sunday. Review wag tatay DJ kalendaryo kakabsat sigurado mo off na tapno danak to. Amen? Mayo 28 kakabsat. Maudi nga Domingo ti bulan tayo, to ti pinagsasango tayo. Iti budel fight. Naanawan bo akong bulbulong ti sabate kakabsat. Pinangantay ito kakabsat no May 20. Ni nga to iimayo, it doesn't mean nagpaala kay Ni Nathaniel very excited nga gitayag. How old are you gonna be, Nathaniel? Sure? Dumay ka, besa nang titawarnahan na malagib ka kabsat. Agpiton to ni Nathaniel to no. When is your birthday? May 18? 18. May 18 ni Nathaniel is turning 7 kakabsat. Sino pa itimayo ni Sister Margie? Ay, ni Zamira. Anat birthday na sister? May 23, Zamira. Tuesday. Amen. Praise God. Agmaysa. Agmaysa taon. Amen. Nasaya at lao na iti Apo kakabsat. Iti lang ang sister kat naka-adjust ka di trabaho na ya. Amen. Pagsaya ti Apo ta naka-adjust ka trabaho sister. Ni Erna. May 20, Sabado. Mayo 20 ni Erna, agtawon to ni 15. Amen? Amen. Hangag bilbilang ni Erna. Sino pa'y kakabsat? Ag-birthday iti Mayo? Ni Tita Teresa. May 18. Upat nga celebrants tayo. Ni Tita Teresa, Nathaniel, Zamira, ni Erna. Ubing ka no, digiti ag-birthday ti Mayo, Tita Teresa. Aya. Ubing ti tawon ken ubing tirik na. Ubing ti pa nagpuspuso. Amen? Sino ba? Birthday anniversary. Sino at ag-anniversary ti Mayo? May. Awan? Medyo flat ti Mayo tayo. Aya. Anat masamak ti Mayo kakabsat ha? Muyo. Gubra nag-Friday. 5 di Mayo Friday. Nakaroon launay. Memorable kanyak di jingal daw kakabsat sa Baliban ko di Friday. Sinut si mangput ti Hawaii ti Mayo. Amon pay. Amuyo, it's not ordinary nga. It's not every place or every location kasla ni Pastor Provy. Hana damagan di kita di bakara. Ta syempre hanga related. Dum kanya tayo nasisita nga malagip mo ti aldaw
nga impalubos ti Apo makaumay kat Hawaii. Why? It's a major change in your life. Amen? So iti Mayo, awan dimteng iti Hawaii ti Mayo. O the targetan tayo, sagana tayo, dapat dati Hawaii. Yeah. Birthday celebration. Sino di matang lugar na ti Mayo? Ano nag-celebrate ti Mayo kaya? Ha? Graduar ti Mayo. The school ends in May, right? Sino nag-graduate ti Mayo? Ate Jen, di masters mo. Iti Hawaii pa iti siya. Amen! Praise God. What a wonderful accomplishment. Busin ito ti Apo kani Ate Jen. Rasunan kaping recognize ang kakabsat. Kanimbagak DJ May 28. Hanga DJ 22 pa nagpaala. We just want to rejoice with you all. Amen? Mesa tawon. Hala nga mesa tawon. Mesa nga aldaw nga may nayon ti panagbiag. Dakkel mapagyamanan iti dakkel nga pagyamanan iti Apo. Adu nga pagyamanan ta iti Apo. Kita sisita nga deta biag, you know, for whenever you have life, when you have time, it's a wonderful thing. Amen. Siya yaman kay mo't lang oras yu pa itata. Nagsaya at laon iti Apo. Ket ni pa pinto ti mga knowledge kadigiti nga birthday celebrants and graduate kadigi nga bulan makipagragsak kami kanyayo halublipatan kakabsat may ayin so DJ Patlak dayto ingas Mayo kita hantilip pararag also this week kada ka wani di Wednesday. Praise God. Thank you so much for your prayers. The funeral service ni Tito Roger, the Baisa family last day ket maragsakan nak maka nga madaan iti gundaway nga mangiburay ti sao ti Apo ket may stress nak. Kaya hala nga may stress ngam ti amo yun nun nabeghang ka nagtaktak dirti sangu aglalo ti sa it's not an ordinary thing hang ka komportable tapos sa palipay digiti other circumstances ngam numan pe kasta agyaman na kiti Apo kadi say dakkel gundaway may Shelly and give up na pay DJ spot na tapno lang ada oras ko nga agsaw kakabsat talaga nga tinaratat ko nagbasa DJ mensahe DJ about the gospel but praise God digiti makamamukan niya nga adadjay digiti padak na nurses kiti may da kina-approach ko nada maka-inspire DJ mensahe amen ket no maka-inspire that means nanggaganda kiti karkararag tayo ti Espiritu Santo ti mangkumbiktar keng kwada ket majority of them ko obrahan ni sister badet tapali mo mi ayan da digay kakabsat so isunan tut mang follow up kanya dat palumusti Apo amen. Talaga karkararag tayo kakabsat kasi di majority of your family Jay Sango Shelly they were very responsive and talaga karkararag ko idi nasisita nga manggaganda ken maamuan da ken mawatan da nga ti panakisakan ket regalo hanga mabayadan hanga makasapol na nagbalimbro no duy ket di simple lang awatem deta nga no maddaan ka ti mangisalakan mo amen. So on that note as well nagpindas di discussion with the Wednesday we will reflect habang mangmangan kami ket we don't wish for you to have a funeral service first of all but you were to encounter a family or yourself you have to things like that mention us. We can help you prepare kakabsat because we have learned from that scenario that certain things are required and not required and we can make it more efficient. Tapno lalo no ti goal tayo kat mai share ti gospel kakabsat kat talaga nga may i-allocate tayo DJ time nga nasaya at kan para iti pamilya. Amen. Time ti oras para pamilya hanga time oras para iti sa bali nga banbanag. Amen. Not just funeral service but any other services na medyo kompleto tayo mo ti talented to church. Amen. Ahumot pagkurangan tayo no di nayunan na tayo pa iti Apo. Amen. Amen. So sino te da sumarunong nga partina? Na umihilig para party kanya ito. Yeah. Anyway, this afternoon before I pass on the microphone to Pastor Pruvi. Oh, before that I went backward. Now moving forward, this coming Thursday here in Hawaii, Wednesday here in Hawaii, Thursday in the Philippines, May 11, DJ flight da Tita Grace ay Tito Romy. May 11? May 11, DJ flight da nga agsubli kakabsat, da Tita Grace, the Lisa and the rest of their family. Let's pray for them. Nukas ting dumteng iti mabilbilang alda nga agawid ket mangrogi nga agliday ti riknada. Kadji pe nagliday da malipay
ipatan da digiti importante nga obraen da. Kat nasisita nga malpasan da amin nga kasapulan da obraen tapnuhan dan tu masayangan kadigiti nabat-bati nga aldaw dat Pilipinas. Amen. Praise the Lord, tasimang putpay DJ visa ni kabsat ni Tita Grace ng orayin tayo. Adan aya tita. Amen, praise God. And then sumarsaro nun to da Tita Minda, kararag tayo ti wisdom, preservation ti Apo kung kwada. Tagpanating ni Tita Minda, I'm pretty sure ni Nanay Josefina as well. Tinabayag nga handa pinagaw-awid Pilipinas, kasta pa sa makam kakabsat no, bayag hang kagaw-awid Pilipinas. May kawatrik nam nga talaga. So ti solusyon na hang agas, dapat kanayunom ti agawid. Amen. So, kanayunom ka, da kayo nga nabeg nga nagaw-awid. Rugyanan nyo agawid ang kakabsat. Yeah? Napinpintas DJ nga solusyon nga maagas. Yeah? Anyway, praise the Lord. Karkararag ti isuda. Kat ipasak nga rin DJ Bakara. Hintay dinggun, buyaan, ti choir from Bakara.
Dapat pa nang overcome, iti panagdandanan. Don't totally depend on the undependable. At dati iti banag ngayon ti Apo iti biyag tayo. Nga at the level of trust tayo kadayjay. Confident tayo unay, gapo kadigiti nga banag, nga di tayo malagipan ni Apo Diyos. Nga isot naggapuan tagijay, kan isot nang nangruna nga makaited, iti balay tayo. We will fear if there is no God in our picture. Deti panunot, dinisign ti Apo, tapnon mapagbaligyan dagiti banag. Ngam nagladingit tano daduma, no anya dayjay dapat nga nairanta, nga tulbag, kan aramatem tapno na balegi ka, iso tay panunot, isumot ng tinagbalin nga pagbanuda. Tinapintas nga dapat i-mindset mo ti everyday ti panagbiag mo katkuan. You are confident to face anything. Gaputa, tinakaipundasyon ng ti biag mo kat nagiti karkari iti Apo. O kaya't mo ngagbaling ka nga epektibo, iti pamati nga Kristiyano, dahil ito iti sursurwang nga mindset. Don't totally depend on the undependable. Praise the Lord. Naimbag nga malam yung aming kakabsat. To God be the glory. Amen. Welcome to the 5th month of 2023. Kat madaydayaw iti Apo, iti ado nga
naaramidan na iti biyag ti ministries tayo kan titunggal maysa kadatayo. Kat dayta kakabsat iti short video to give you a glimpse of the very exciting and very funny nga naangay nga adults fellowship tayo itay naudi nga gundaway. Kat kada kayo amin inatiw na kayo ni Tita Grace kakabsat. Isolaeng kada kayo isolaeng tinaka-attendar kakabsat. Oo. Kat sayang namisan ni Tita Minda. Anyway, hopefully kadagiti masangsawanan nga aldaw, we will have more fellowship nga maangay. Ipalpalubos po. So, DJ nga panangkita yung kakabsat. Yan, makita yung mat. Talagang anakait ko sa unan. It is something that you do not like to miss. So, pray for our next fellowship, palubos ti Apo, June 12, Young People's Fellowship naman. Okay? Sa June 12. Alright. Thank you, kakabsat. Can praise God. Iti contribution nyo kan parteyo kadetay naangay nga birthday pastor's birthday celebration ni Dekalman ijay Fort Ilocandia. Kat idasdasig ko kakabsat kini Pastor John ta lagip ko kakabsat iti puot ko nga nag-birthday so na I think 37 or 38 birthday na kakabsat. Kat, siyempre, nanumupelang iditi ministry tayo, nagpartidan sa tida. Kamu no aso, no kalding, di pinartida kakabsat. Yeah. Kat iso nga nagpaala with only few people because we only have few members during that time. Kat kung kunakit ni, I turned 38. Kat I feel so unworthy to receive that kind of appreciation and treatment from our church members. Mas deserve ni Pastor June. I was greatly encouraged by your efforts and your contributions to make this celebration truly grand and amazing. Kat madaydayaw unay ti Apo kakabsat. So, thank you for the greetings also. Dadadagiti nagisend ti greetings na. Maraming salamat for remembering your pastor, remembering me in the occasion of my birthday. Kat idikalman kakabsat, iso iti Pastor's Appreciation Day tayo. Oo, kaputa iso iti na i-set nga panang celebrate iti birthday numampay tuno 10 pelang Wednesday. We wanted to have the Pastor's Appreciation Day. Why? Because I wanted to remind each and every one of us, members of HBBC, about the value of the pastor and appreciating his dedication in serving God. The Pastor's Appreciation kakabsat, kat duwa nga ba nagtikayat ng asawod the Pastor's Appreciation. It is recognizing no appreciation ti pastor ko natin amen. Yon, you go there. The appreciation kakabsat, it is recognizing the value and the dedication of the man of God or the servant of God. No value ko na tayo, pateg. They jay role when no office iti pastor. Like in the Old Testament, you know, dagijay good king, dagijay na imbag nga ari ti Old Testament kakabsat, they will always consult the men of God. Handa makapag desisyon kadagiti plano ken panggepda no awan iti consultation kadagiti adipon iti Apo. Because amuda nga dagiti adipon ti Apo isudat dinutukan iti Dios nga panakangiwat iti Apo. Mangirepresent kini Apo Dios nga mangted iti
God's guidance kadagitoy nga arari ken iti ilit Israel. So, those good king recognize that, ma-recognize na DJ kakabsat. On the other hand, dagitay mat bad kings iti Israel ket handang recognize ang dayjay. In fact, they had a kind of spirit or attitude to the men of God nga very indifferent. Kaya't nga sawan kakabsat, DJ, kaslang handa kayat nga dinggan iti pastor kasi kala DJ may isa nga king. I think it's King Ahab. Nga kunana DJ, may isa nga tao na king kunana, why don't we consult the prophet kunana? Kat kunana ito king kunana, kunana nga kasta. The prophet never said any good thing to me kunana kakabsat. Awan pulos may ibaga na nga nasaya at kanyak dito nga prophet. Now, usto nga ta, DJ kunana nga awan na ibaga nga nasaya at prophet. Wano, haan nga nasaya at ti panagsaad king kuana, digiti na imbag nga ibagbaga di prophet. So, amo tayo nga digiti prophet, men of God, isuda nga talaga dagiti dinutukan ni Apo Diyos. Inayaban na. Nga inikan na iti anointing nga mangi kasaba, mangi wanwan ti sa uti Apo, kadagiti tattao ni Apo Diyos. So, digiti bad king, gaputa, digiti mga ganda nga balikas, kan guidance nga gapu ka, digito'y nga propeta kakabsat, kat saan nga mayataday kadigijay kasla tarigagay wano pampanunot da, they felt rebuked, they felt being corrected, and because of their bad spirit and wrong attitude, they don't want the correction, they don't want rebuke. Dete, madi kakabsat, nalakada nga maupay, kadigijay nga corrections can rebuke. Iso nga, they were very indifferent to the prophets. So, when that happens kakabsat, digiti bad kings, naturally, they are not driven by prophet, so there is no choice. They had to be driven by something else. So eventually, anat mapasamat, they are driven by false prophets. So nga ni Ahab, at the 500 nga false prophets. So digiti nga false prophets, they introduce a different God to King Ahab. Iso nga, during the term of King Ahab, the nation of Israel worship Baal, the God of the false prophets. O, nakita yun? So, in the same, likewise kakabsat, kastamot iti mapasamak kada tayo, nuhaan nga may palagip, may pakaawat, kan may pasagupsup nga nasayaat nga nalawag kada tayo, iti papel kan role iti adipan ni Apo Diyos, iti biyag tayo nga anak na. Biyag tayo nga Kristiyano kakabsat. Baka agbalin ka ngamin nga Ahab, nga madim kayat nga dinggan ti correction, amo kayat nga dinggan ti rebuke, haan nga mayataday ijay riknam, di gijay nga iwan-wan-wan iti adipan ti Apo nga sao ti Diyos, gaputa da sabali nga inclination mo, kan talaga nga maditi spiritum, so you become indifferent and very distant iti riknam kadagiti adipan iti Apo. You have no choice but to be influenced by something else. Kasi, whether you like it or not, something is driving our life. At damang control ti panunot tayo. At damang mangiturturong ti panunot tayo kakabsat. Iso nga, once nga hamon nga pinili ti paiturong kadagiti adipan ni Apo Diyos, ngayon saad na nga mangiwanwan iti biyag mo, ulidag dayjay, ti Apo tinangted ti adipan na, kat isut ng pili ti adipan na, para kang ka, hanga sikat ng pili ni Apo Diyos tinang pili ti adipan na. So, once nga linaksid mo dayjay nga idea kakabsat, kaputahan na clear king ka dayjay value di pastor, then you tend to follow a different path and be driven by a different influence. Kaskalag baling nga Ahab no kan kakabsat. Iso nga, handay tultuladan dayjay kasasaad ni Ahab. Agbalintay ko mga kaslakin ni Joash. Nga ni Joash kakabsat,
he was 7 years old when he became king of Israel. Tinaramid na, pinarepair na dayjay temple, di kuan kakabsat, kayat na nga reinstate ti trabaho di priests. Okay, nga adipon mo't lang ni Apo Diyos. Tinagduman ti priest ken prophet, jay priest i-represent na ti tao nga dumatag ti Diyos. Jay prophet, i-represent na ni Apo Diyos nga mangted iti guidance kadagiti tattao. So, kas jay ti trabaho, very complementary. So, what Joas did, nakita na ti value digiti priest. Gaputa kunana, kasano nga madda kada kami ti favor ni Apo Diyos, no awamot digiti priest, nga isuda ti instrumento, nga mangyasideg kadakam ken Apo Diyos. Of course, Old Testament deta aya. Awan iti baro nga tulag deta nga padin, nalpasan. So nakita na dayjay. So nga tatakakabsat, ket pinarepair na di temple. O, di ba? So makita yung nga, no Kristiyano ka, maawatam di patag ti adipon ti Apo, digi jay planom ken kasla goals mo ti panagbiag, may-align mo't laeng kakabsat in relation kaday jay panangiwanwan ti adipon ti Apo kang ka. So, digiti mo una nga kings, gaputa, handa makita ti value ti priest, handa makita ti value ti prophet, binaybay anda jay temple. So, gaputa, binaybay anda jay temple, siyempre, digiti priest, awan mutan kakabsat ti pagbiag da ata, digiti priest, awan bukod da nga daga. They were not given their own lot. At a priest, the tribe of Levi, talaga kakabsat nga, naiset aside da nga priestly tribe. So, tilang pagbibiyag da idi, ay kat, digiti umay ito, di offering nga Israelites, digiti jaymot kakabsat, iti pangalandat pagbiyag da idi. So, nga kunana, bring you all the tithes in the storehouse, that there may be meat in my house, kuna ti Diyos. Tapno adamot taraon dagiti papadik kuna ni Apo Diyos. So idatan kakabsat, dagiti bad king, kaputan da makita di value digitoy, they were not supportive to the ministry of the priest. So makitam dagiti members mo iti church likewise, nga nuhan da very supportive ti pastor, kaputahan da makita ti patag di ministry ti pastor. Di daam mo, nga DJ pa nang support da iti pastor kakabsat, ket agsubli nga blessing kadakwada. Okay? Nga, example, DJ King, di pa nang support na DJ ministry, ti priest, agbalin nga blessing kadakwada. So nga ni Joas ko na repairin tayo ti temple. Tatakakabsat, okay? Si bibiyag kay pelang, amen? Oh, istorya peleti ko tayo, kung naset nga istorya ito. Idi na repair jay temple, at damay sa nga iskriba. No iskriba ko na, isuna ti para i-rewrite jay Bible. Scribe, para i-rewrite. Nasa pulan nakakabsat, they jay Pentateuch, the 5 books of law. Okay? Kat kunana kini King Joas, king kunana, nasa pulak jay book of Moses, kunana, di jay 5 libro, 5 books of law. Kat kunana ni King Joas, kunana, ikabilyod ti man ta, basahin niyo ti imatang ko, kunana. So, iti binasa da kakabsat, kat ijay nga na-realize na, nga ado dagiti nasalungasing iti idaldalanan na nga pagilian, nasalungasing da iti linteg iti Diyos. So nga, pinigis na kakabsat ti pagan-ana ina, nagikwa iti abo, tapnon ti kasta ipakita na't panagluksana, takayat na kakabsat nga reviven ti Israel, nga sumurot iti Diyos kadayjay sao iti abo. So makita nga he was a good king. Kastamot kakabsat, dagiti miyembro nga, kasla kadagay nga padak nga ama. Nga no mga gamti panangiwanwan ti pastor, kat maawatam jay bagbaga jay pastor, kat amom nga naggabu ka na po Diyos dayjay, nga iwanwanwan iti pastor, kat i-disseminate mo mat, nga iwanwan ti pamilyam deta. Iti asawam, kadagiti anak mo, anak ko nam. O, nakikatayo, jay insuro ni pastor, day 111 ni pastor, day jay ti suruten kan aramiden tayo. That's the characteristic of a good father. So, makita yung kakabsat, good king versus bad king. Ti mang define ti good king kan bad king,
Ti basis na kakabsat, DJ pa ng regarda, kan attitude da, kadagiti adipan ti Apo, nga mangiwan-wan-wan ti sao ti Diyos kadakwada. So kada tayo mo't ita, nga anak ti Apo, kan Kristiyano iti baro nga tulag, timang define ti good Christian, kan bad Christian kakabsat, no bad Christian ko na, bad, kasla apple, aday gas na, bad apple, reject, ineffective. So timang define ti good Christian, kan bad Christian, nakadepende mo't kakabsat, jay attitude da, kan treatment da, kadagiti adipan iti Diyos, nga mangiwan-wan-wan ti sa uti Apo kadakwada. Iso nga no, dete miyembro, agkara-absent, kaya't nangasawan, han na makita, awan kingkwa nakakabsat ti patag, ti panagadal, ti sa uti Apo. No, agkara-absent kat di na pulos nga dete, uri kung ma-absent, ano, agpaka mo nga, Sir, preacher, sorry, jak makaumay pelang, nga magbuya agtalay. Ano, pastor, dispensarem, akit na ira nang agtrabaho kami itang, di ka madanagan ta talagang review og to ta, saan ko kayat ka mamisan, dagiti iyad adal mo, kasi sikat dinutukan ti Apo nga pastor mi. Kat sikat intuding na nga mangipakan kada kami, dagiti adal, kan sirib nga gaputi Biblia. So nga, jak kayat ka mamisan. Nukas jay kakabsat ti panangipatag mo, ti ministeryo, ti panakayadal, ti sa uti Apo, maibilang ka nga good Christian. Kat saan nga adayo ti biyag mo, iti favor, iti Apo kakabsat. Nukasanot pa ng favor na mo ti Israel. Nga no si kadete, miyembro nga, talama minsan nag-absentak. Tapos ti attitude mo, tumapanag tong Domingo, sakto man lang patamaan ni Pastor. You have a bad attitude. Kadigi di adipan na nga mangiwan-wan-wan iti kinalintag, ti sao ti Diyos, iti biyag mo kakabsat. Kaya't na nga sa uwan, adda sa bali, nga mangiwan-wan-wan ta biyag mo, nga saan nga ti Diyos kakabsat. Kat no kitaam to ti resulta kan epekto na day ta biyag mo, mabalin nga no tinaintakwan, kaputan na laing ka, na diskarte ka ti panagbiag, mabalin nga rumangay ka tinain materyalan. Ngam kakabsat, awan balance nanto ti biag mo. Material to laeng ti makita ken ka. Ngam ti amin nga aspeto kakabsat, agkutong ka kakabsat. Kat once, nga dayta manok kas pagarigan, kat dumakkel iti payak na, nga di mo't lumukmag tabagi na kakabsat, useless deta nga progreso. Naawatan nyo? Alahan na siguro relevant ta manok ng mai-relate ko lang kakabsat adadangaming kakasta nga manok. Pakang ka nga pakan jaypiyak, dumakkel tapayak na kakabsat, di mo't dumakkel jay bagi na apulos. So kayat mo nga kasta ka nga Kristiyano, nga daytay mabalin na bumaknang ka, kaya mapabaktangan ti sarili mo, uri unbeliever, kat kaya na't dumiskarte. Di ba nagbaknang ni Elon Musk? Kunada nga isunto ka nun ti first trillionaire by the terms of dollar. Kat di mat makigimgimong deta, awam mo't pastor na deta. So, unbeliever deta, bumaknang. So, hanga so deta't pagkikitang kakabsat kasi ti talaga nga pagkakitaan ti Kristiyano kat makitam nga ti amin nga aspeto ti biyag na pamilya na espiritual na talaga kakabsat nga at iti pudno nga panaggrow na iti parabor iti Apo. So, agpili kayo kakabsat. Da kay kadi dayjay bad king, uno da kayo dayjay good king. Amen ba kakabsat? So, deta kakabsat, ti makungkuna nga essence iti pastor's appreciation. Nga datayo nga miyembro, ulitek manan, kat ma-realize tayo nga, kas di gayam ti patag ti pastor, so nga, ingungutag suna, ayatag suna, ikararag ko suna, di ko na ti Biblia nga, di Thessalonians, jak maluki, ibang kakabsat nga, Biblia amin, di giti pagibasbasarakon, kuna na esteem them very highly in love for their work's sake. So, no adda iti kasla asset mo kakabsat nga namnamaem nga dakkel ti maitulong na biyag mo, siyempre, treasure mo kakabsat dayjay. Alakat ti adipon ti Apo, no asset nga aspeto pagsasarita, nagat talaga nga asset ti adipon ti Apo ti biyag tayo. At alangan nga inted ti Diyos ti pastor nga agbaling nga liability ging ka. So nga mo kung kuna nga, ni pastor liability, ag birthday, paalaan tayo, regaluan tayo.
suportaan tayo. No, di ba nagkitam ti pastor kakabsat kat liability, kakabsat. Akat pumanaw ka la ti churchen. I-advise ko king kakabsat kasi haan na makatulong king ka ti pastor no liabilidad isuna king ka. Awan ba iserbi na nga naimbag ti biyag mo. Amen ba? Apay no, adagamit balayo, liability, di ka label lang. So di bagbagan ni Preacher Glenn dito'y, no bakasyon, makita na di kita gamit, di gito'y, kunana. Manong mausar pela deto'y, kunana, saanan, kunakat, bemlat tatak, kunakat, nga bemlat tatak, di ka Lord mausaran. Mga agaw ti space, ibal lang yukit din. Oh. So nga, no di pa nagkitam ti pastor kat liability ti biyag mo nga dagsanan ti riknam, nga isuna kat makapadagsan, akat doa nga ba nagtibagakan ka? Number 1, si CMJ Diyos nga nangayab king kwa na. Kunam king kwa na kat, Apo Diyos, apay mo't deti pastor nga inted mo kada kami kat liabilidad mat. Kunama, ibagam ti Apo deti, agreklamo ka king kwa na. May kadwa, panawa mo no liabilidad ni pastor king ka. Ngam anak kakabsat, liabilidad ba ni pastor kada kayo? Uno saan? Kat no liability pa nagkitam kakabsat, mabaling nga tirason na, madiji pa nagkitam. Kasi, kuna na ti Biblia kat, and He gave some apostles. Ephesians 4:11. And some prophets. And some evangelists. And some pastors. Kita mo mandeta kakabsat. Ape ngayon ti Apo, for liability? Saan? Kuna na ta verse number 12. For the perfecting of the saints. At dagayang kurang tapamatim. Nga saan nga mapunwan no si kalaang ti agbasbasat Biblia kakabsat. Hammo mapunwan dayta. At daadipon ti Apo nga dinutukan na nga isut ikanat talong gading. Nga ti trabaho na ket pagbalinan na nga naan-anay dayta nga pamatim. For the work of the ministry, for the edifying. So nga, ti pastor asset. Di ba? Kat kunana di Bible, esteem them very highly. Ayatem isuna, apay, gapo ka DJ trabaho na. So kaya't nangasawan, when you love your pastor, when you minister to your minister, the more that he could be able to more effectively minister to you. So ako na di Hebrews 13:17. Kabil mo di Hebrews 13:17. Obey them that have the rule over you and submit yourselves. Saan kang agbengbengeg? For they watch for your souls as they that must give account, that they may do it with joy. They jay ti rason. Ayatem di pastor, hammo nga paspasakitan ti riknan nakakabsat, tapnon adarag una that they may do with joy. Duwala ang kakabsat, iti klase ti miyembro kakabsat nga ministeran ti pastor. Detay pagan-anusan, ken detay an-anusan. Yan nakadjay kakabsat. Detay an-anusan, makita ti pastor kakabsat nga ada potensyal na, receptive, na pintas ti puso na, uray professional iso na ngam amutat agpakumbaba, uray nangatot adal na, ngam amuna kakabsat ti paadalan, maiturong itirik na deta nga miyembro, nagganas ngan anusan nga sursuruan kakabsat. Ngam no sikat ay miyembro nga, dete kaskala Christmas light, patay sindi, depende ta mood kakabsat, alakat an-anusan ng bakad adu di pagan-anusan kakabsat. Alaga po tayo di apot. Sige, an-anusan tayo latan. Ngam saan kuma? That they may do it with joy and not with grief. Apay, for that is unprofitable for you. Nakita yung kakabsat. Amen? Day jay, ti essence na. Kakabsat, may kadwa nga banag iti dayta. Apay nga appreciation Sunday. Ngamin kakabsat, halaan nga, dapat ma-recognize tayo. DJ value iti pastor nga dinutukan ti Apo nga mangiwanwan. Tibiyag tayo
Kada ito isa sa una, ti dapat pa nga makita yung appreciaran kan recognition, jay dedication jay tao nga nagpastor. So, duwa nga ba jay office na, ma-recognize mo't value na, maikadwa, jay tao nga nangidedikar ti biyag na iti jay nga office. Kasi kakabsat, dinggan nyo. Damagag kada kayo nga padak nga men. Sino kada kayo? Ikadantay di calling desire di pagsasaritaan. Sino kada kayo't mayat ngagpastor? Sino kada kayo kakabsat? No agpili kayo ti panagbiag. Mas pilyan yo't agpastor ngam agbalin nga dede professional. Alam, tayag naman ima na. Kitakman nida kakabsat, no da? Kinantay man. I-big screen mo man data congregation. Hanga babayit agitayag kakabsat awang pastora ta Biblia. Naki nga babay hang kagitay tayag. Okay. No da kailaan kakabsat iti agdesisyon ka talaga nga pilyam ti kayat mo nga panagbiag. Ti ideal nga biag. Would you rather be a pastor? Kita nyo kakabsat awang mayat kada kayo. Ta-appreciarin nyo day amom nga di pastor, important at biyag mo, kasano ka Kristiyano no awang mga pastor king ka. So dapat, appresyaram nga rod, nga da tao, nga linipat na ti bukod na nga biyag kan ambisyon, tapnon sumrek iti dayta nga opisyo, nga mangiwanwan king ka ti spiritual mo. Naawatan nyo kakabsat, kasta ti pastor's appreciation. You recognize and thank the man, the person, who followed God's calling and decided to what? Enter into full-time ministry and become a pastor. Iso nga, ni Pastor Jun kakabsat, no apresyarim iso na nga kas pastor, doa nga banag ti dapat ada di panunot mo. Apresyarim di office na, apresyarim mat iso na, gaputa sinirek na deta kakabsat. Amom ni Pastor Jun kakabsat, no negosyante deta, nakabakbak ng kumaisuna kakabsat. Aman. Kasi, hangka mapasaan no isot agsarita, laurida kayo, orisino kadagang kasarita na kakabsat, hangka mapasaan Talaga nga won. Kasi nalaing talaga di sales stock ni Pastor John kakabsat. No business ko pagsasaritaan, baka milyonaryo ko man ni Pastor John. Diba? At ambisyon na mo't iding agsiman, nagbalin kan nga piman. Kung na, saan nga piman na taadipon iti apo. Tapos, siyempre, isot na kaadal, pinagbasat kakabsat na gagadwana, isot na kaadal kakabsat, ay kat mga Arab ka, di ba? Pero iso nga idin unanon, pastor ka kat kaladete, suicide, pakamatay. Pastor ka kaladete, naiyaw-awan nga panunot kakabsat, ti agpastor idi. Kat agyaman tayo, ta tao nga simrek idi kastat, at no da kayo, kung naklangaro, di yung tupay kayat kakabsat, di ba? So nga, no kumadanang itayag ima kada kayo, agat apresyarek mo ta, apresyareng kamot, gaputa, kayat mo gayam kumatak pastor, di ba? Hanasi-asi. So nga kakabsat, the pastor's appreciation is recognizing the value and the dedication of the pastor. Value of his office, kundi jay panangi dedikar na mo't iti biyag na. Di ba kakabsat? So nga, dapat datayo ti HBBC, maawatan tayo deta nga ba, nagkat ko na tayo, apo, life-changing man dito yung panangilawlawag ni pastor, ti pastor's appreciation, kasi maawatak nga, ti gayang biyag ko nga Kristiyano, kat kasla akla karnero nga masapol ti mangiwanwan. Kat uri adda trabaho, no awan pastor nga mangiwanwan kanyak, mayaw awanak. Uri addaak dito yung Hawaii, nga kunada nga more advantage, nga ibagada nga greener pasture, nga ibagada nga dolyar nga numapang Pilipinas, 50 nga nasurok ti sukat na, no awang pastor nga mangiwanwang kanyak, mayaw awanak gayam nga Kristiyano. So life-changing, maawatan nyo kakabsat. Dito nga message nga magbagkada kayo, transforming dito, life-changing ti panunod dito. So once butan nga inaccept mo, kat kunam, thank you Lord. Kunam, di ba? Thank you, Lord, tainik ka nak ti pastor. Kat thank you, Apo, tatintad mo nga pastor ka, da kami kat detay amunat agunget. Di ba?
Kasi no ti pastor nga inted ti apo king ka, dinaamot agunget, kasano nga isuro naging kat Biblia? Kasi tinature tayo nga tao, no hangam impaunget ti panakaibaga na kakabsat, ikas kasum kad, mutta tao mutnuhan agunget. Uri, dakay ta Amerika, Pilipino pelat, darayo kakabsat, ikas kasum kad, mutta tao kakabsat, nuhan na impaunget na panangibaga na genga, kat kastat daratay nga Pilipino. Nagsasaw nga, kakabsat, na imbag nga bigatyo, kat lukibon tayo di kiti Biblia, no, kayat yo, ti aglukib ti Biblia, kat no akong Biblia yo, ala, okay lang tata cellphone, kakabsat ta. Anyway, damot Biblia na, kat let's praise God, nakaimbag ti Apo, dakkel ti ayat na, ala, no maipanggap ka, di kita giving, hanggang isot kwa tayo, di kita ta, nasasakit nga dinggan, di kita giving. Adot pa, pastor, bean nyo, di kita, datayo kakabsat kita. Let's just love one another. Ay, no, kastat pastor mo kakabsat, nakutong ka Kristiyano? Nakakutong ka Kristiyano? Parparatohan ka makapag-serve ti apo nga na imbag. So nga, kunam Lord, thank you atan. Inikanak pastor, inikanak ti pastor nga muna nga agunget, no, kasapul na kurihirin na kami. Inikanakam ti pastor nga hanakam kabuteng, hanakam kaamak, hanakit kitan ti kinasyasin numi, ti pampanunutan na kadje, panakaidalan ti kararwami, panag-growth spiritual mi. Thank you, Lord. Tainik ka nakam ti papastor nga kasta apo. Iso nga, I praise you, Lord. Deta ti dapat nga puso. Iso nga, on the occasion of the Pastor's Appreciation Sunday, let's thank the pastor, but first and foremost and ultimately, let us thank God that He gave us pastor according to His heart, Jeremiah 3:15, who shall feed us with knowledge and understanding. Amen? So nga ita, gapo ka, di kiti mayat adal ti sa uti apo, mauawata mo ti panagbiag, saan ka di kakabsat? Nga uray, at datirtirong na takaubraa, maaawata mo, gapot at dati mangyad adal king kat Biblia. Diba? Nga uray, adot problema yung tahaway, maaawatan yun, gapot at da pastor nga mangisursurot Biblia kada kayo. Amen. Nga uray adot dagiti pakaupayan, pakasaktan, medyo makuamon, dete maawatamon kakabsat, hangkan nga nalaka nga dete, maupayan ka puta, at da pastor nga nangisursuruging kati sa uti apo. No awan deta kakabsat, kasano nga agbalay giti pa nagserbim ti apo. Amen kakabsat? So nga, deta di pastor's appreciation, tata kakabsat, kastoy. Okay? No apay-pay nga dapat ada di pastor's appreciation tayo kakabsat. Okay? Kat gapo ka deto, apay nga imbilin ti apo, lukibon tayo man ti Biblia tayo kabsat ijay Hebrews chapter 30, ijay 1 Thessalonians, sorry. Okay? 1 Thessalonians, jak makot ngamin, ijay eksakto nga, kuana, anatagan nan, nga chapter na kakabsat, iso nga, itakpan dito eh. Okay, 1 Thessalonians 5, verse number 12 and 13. Oh, verse Thessalonians 5:12, deta na. And we beseech you, brethren, to know them which labor among you. So, know them. So, deta know them kunana, dapat maamuam kan maawatam, ti kinasyasin no, day nga mangidadaulo kada kayo. Wanog trabaho, iti pakasaknan niyo kunana. They are over you in the Lord. Kanda giti mga admonish, know them. The command is know them. So, do you know your pastor? Diba? Do you know your pastor? Deta pa'y kakabsat, ti may nga rason, no apay nga day ti pastor's appreciation day. Tapnon maamamum iti pastor. So, anada day iti dapat nga maamammu tayo iti pastor. Kat daytoy nga panangamamum ken pastor kakabsat, mangtudtuking ka iti wisdom can understanding. Di ba? Kasi in anything before you can have wisdom, you must first have knowledge. Exactly? Kasi you cannot be wise on something if you have no knowledge about that thing. Di ba? So, nukas pagarigan ko matrabaho. Before nga, the wisdom mo kada nga mga rami di trabaho, you must be oriented. You must have knowledge.
So, for you to have wisdom, you must know your pastor. Okay? Ano ti dapat nga maamuan tayo iti pastor kakabsat? Number 1, know his work. Oh, know his work. Dapat amum kakabsat no anya day trabaho na. Ibig sabihin, no work ko na tayo, his function. His function. When you say function, his role. Anong role na ti biyag mo? Oh, ti function ti pastor kakabsat is to educate, to warn, to feed, to lead, to oversee. Kat amin digiti kakabsat, vital kung ang ating pinag-uusapan, karnero na katiapo. Because as a karnero, you need nourishment. Kas karnero, you need somebody to lead you to the path. Kas karnero, you need someone to go after you no maiwawag ken mayaw-awan ka. Deta kakabsat, ti pakasapulan, iti adipon iti abo. Know his work. Amen? What else? Know his warfare. Amum kakabsat, dagiti struggles na, dagiti battles na, ti pastor, you should know, he's also a human being like you. Tend to discouragement, depressions, and all kinds of emotional struggles, mental breakdown. You know, so nga, you cannot afford nga di adipon iti apo kakabsat ket maupay ket saan nga makapag-minister nga nasaya at king ka. Tasi kamutlat agkutong kakabsat. So nga know his struggles. So what do? Uphold him in your prayer. Send him some encouraging thoughts and notes. Presyar kakabsat no ti Domingo numalpasak nga agpreach. At dadigidi kakabsat nga agsend ket kunada, Pastor, your message was a blessing. O pastor, di impreach mo na nangagat digitan nga mensahe ngam sabsabali man ti panakaikasabana kada kamita. And it brought encouragement and refreshment to us. Those are great encouragement to me. You know? So, know his warfare. Know his work. Amen. Oh, amuam kakabsat amin di kito ikan adupay nga banbanag. Ti dapat nga maamuam maipapan iti adipen iti abo. Yan. Okay? Hang iso detat preaching ko ngamin itat kakabsat. Iso nga hang iso talaga men nga pinaka-message ko deta itat. Kaya't ko lang nga i-emphasize kada kayo nga dapat maamuy di pastor. Then kuna na di verse number 12. Verse 13. And to esteem them very highly in love for their work's sake, and be at peace among yourself. So, kunam abo, ni pastor, blessing kada tayo. Nag-grow tayo, adot mauawatan tayo nga banbanag, may panggap ti Diyos, kan may panggap ti biyag, ti pamating, kan panagserbi ti apo, gapo iti panagministry na. Kat kunam, I will esteem him very highly in love. Let us, ipadama natin yun. Ipadama. I-express tayo mo't iti ayat tayo kingkwana. Diba? Let us encourage him with our love. Let us make him feel rewarded with his labor of love to us through our love. Iso nga, at dati pastor's appreciation, tapno isumot kakabsat, iti panangiparik na tayo mat kingkwana, deti panagayat. Of course, we can express our love to the pastor, not just during pastor's appreciation. Ngem nagpaiduma mo't kakabsat, DJ Pastor's Appreciation Day, when you can truly express, and you know what, listen to me. Ti kayat ko ngasong batan ita kakabsat nga sa lutsod is, apay nga iti apo, kat inbilin na dahito kakabsat. Two things ngamin, positive ka negative. Okay? On the negative side, okay? Ni Satanas kakabsat, kayat na nga upayan dagiti adipon iti apo. So, kasapulan na kakabsat iti mga hold kingkuana. Amen ba? Amen. Oh, kita nyo di story di Bible ni Moses, no itayag na di ima na mga bakti Israel. Di gubat. Kat maktangan, nadagsen, di kapaot na, so bumabaga kakabsat kat maabak ti Israel. Kat napanunot ni Aaron and Hur nga, asistaran da nga itayag kakabsat. They strengthen his hand. Tapno maitayag kat mga bag iti Israel. Kasta kakabsat, Satan wants to discourage the pastor. Saan la data kakabsat? On the negative side.
anapay. Nuaping nga imbaga ti Apo, because of our society. Pastors are not very popular in our society. Han na kailangan nga ti pastor, agbali nga popular. Ngam ti kayat na nga sawen, haan nga makita ti society tayo nga kapsat, ti value dagiti adipon ti Apo. Well, of course, adaka dagiti nga tiyempon like, president, they put pastor as their advisor, they see the value of pastor. Diba? Ni mayor, tsaka mo ni mayor tahaway kat advisor na nga pastor, makita da jay patag kakabsat nga, kadagiti aramidin da pastor nga, maala da jay input. Oh, maala da jay input ti adipon ti Apo, kat isut mang balanse dagiti ideas kang plano da kakabsat. But basically, our society does not see the value of pastor. You know? So, datayo nga anak ti Apo kakabsat, hantay pa impluensyaan ko mati society. Hantay pa impluensyaan ko magakabsat iti, lubong. Nga, no ti lubong, katawan da nga, pastor tinwang, pastor ti baka, pastor ti kalding, pastor-pastoran, di ba? Tapos kung nadagat, ta pastoryo, kala Diyos ti pa nagkit-kita yung apay. Nga kasta di pa ng trato yung ta pastoryo. Regaluan nyo ti kakastoy kan kasta. Siyempre, han na makita ti lubong day dyan. Hantay ko mapaim-impluensyaan kakabsat. Kan maudi, on the negative side, no aping nga imbaga ti Apo nga, esteem your pastor very highly in love. Oh, kayat na nga sawan, at the implication na day jay kakabsat. Kayat na nga sawan, amo ti Apo nga day ta human nature tayo nga membro kakabsat. We do not tend to naturally express our love to the pastor. That's why we must be taught, we must be reminded from time to time, kakabsat. Ti natural tendency ti membro kat maneglect nat pastor. Di ba? No naala nan dede, benefit iti pastor nga nablesan ng kakabsat, rumang ay lipatan na ta pastoren. When that is our human nature, you tend to neglect and forget the pastor. So ako na ti Biblia, remember them. Apa iba ka ti Apo nga, laglagipom ko na nuhan na mo nga, nuhan kamot man naglilipat. No awan tendency nga manglipat. Di ba kakabsat? Hello? Oh. So, they jay the negative aspect. On the positive aspect, kakabsat, why did God say that we need to have a pastor's appreciation, kakabsat? Aping apreciaran na di pastor. On the positive aspect, kakabsat, why? Because umuna ti amin, kini Apo Diyos, ana iti, rik na ni Apo Diyos no ipatag mo dagiti adipon na. Di ba, kakabsat? Oh. So when you love His servants, maragsakan iti Apo. Iti positive. Number 2, anat epekto na kakabsat iti pastor. Oh. No once nga inayat mo, amo ti Apo kakabsat nga iti pastor kasapulan namot dayjay. Nga damang lagip kingkwana, at damang appreciate dayjay trabaho na, at damang rigregalo kingkwana, at damang ipatag, nga ayatan ti karnero na ipakita dati pa nagayat. Amo ti Apo kakabsat nga kailangan mo ti pastor dayjay. Iso nga kunana ka dagiti miyembro, ne, ayatan nyo ta pastoryo. Ta deta pastor kasapulan na deta. Kat once nga deta nga pastor, kat inayat yo, mas pay nga naragragsak, kan mas epektibo na pimpintas ti puso na nga administer kada kayo. Hello kakabsat, amen? Amen. Oh, you see that? So, di jay ti epekto na ti pastor. Number 3, anat epekto na ti church. Oh, no inayat mo ti pastor. So, kung na ti Apo, ayatan nyo ta pastoryo, babanti pa nagkay-kaysayo, ayatan nyo isuna. Okay, why? What's the effect to the church? The church, kakabsat, will grow and will be blessed by God. Anat epekto na matking ka? Oh, anat epekto na king ka? Well, agrow ka ti parabor ti Apo. Awan pa'y nakita kakabsat, nga miyembro, nga chismismisan nat pastor, gurguraan nat pastor, very indifferent ti pastor, nga nag-grow, kanti biyag na kakabsat, good example, awan. Awan makita Kristyano, nga maditi ugali na iti pastor, nga good example isuna. He can never be, no Christian can ever be a good example if they don't have a right attitude to the pastor. Nawatan yung kabsat. Oh. Kanjay blessing ti Apo king ka. Diba? Kat maudi, anat epekto na mat kakabsat iti pamilyam.
When you regard the pastor, ano't epekto na ti pamilyam? Oh, nakita yu DJ, Shunammite woman di Old Testament, kunana kan lakay na, kunana. Gaputa, kanayon sa nga dete lumabas jay prophet aya. Kanayon nga lumabas, mapan ka di papan na pagkaskasabaan. Kat kunana nga kasta dete, asawa nga babae kunana, lakay kunana. Makita kat ni prophet, kanayon na lumabas kat, adayot pagawidan na, adayo dagiti papapanan na. Anang nga ta kunana no, mga ramid ta iti kwarto nga pagdagusan na tapno makaina na. Tapnon mainanaan kat mapan ijay papanan na nga nakaina na isuna nga tinabambanog. O diba? Kakabsat nagpindas di idea na. Nakapanunot. Ti pakasatnan kan pagimbagan di propeta. Kung nadya lakay na, ay bakit? So inyaramidan ta kakabsat ti pagturugan. Iso detat nakaadawan ti makungkuna nga prophet's chamber. Oh, pagdagusan ti adipon ti Apo. Tati adipon ti Apo kakabsat, ti trabaho na kailalaan unay kakabsat, di gidya nga gasawa. Kat handa kayat, nga maapektaran ti effectiveness di ministry di adipon ti Apo, gapula ang tawan na saya at kakabsat nga paginanaan na. So DJ tinaggapuan na DJ ko na tayo nga masapol nga kitaan tayo, DJ kasapulan ti pastor, tapnon agbalin nga epektibo iti panangi perform na iti ministry na kada tayo nga anak ti Apo. Iso nga dadigiti rumsuan nga pastor sa appreciation nga, igatangan tayo ni pastor iti bado na nga napintas. Apay ngamin, wen ata ti papapanan na pag-is-speak na nakat sangwanan dagiti pi presidente ti eskwelaan, pi principal, may mestra, akat na imbag nga rod. No DJ, bado ni pastor nga mapan agkasabakat dete agkupasan kakabsat. White idi tatangket tarumiti man kakabsat. Adumot na nagbalin nga polka dots kakabsat adot black nan. Di ba? Hanan presentable. So tapnon dagiti tao kat haanda nga dete mairita. Wano kasla uyawan DJ makita da nga lang ti pastor nga isuntot lapad ti panagdengag da. Kawasante nga naimbag ni pastor. Amoy di na pa nag-speak di inak kakabsat, idi, kaano detan? Biyernes sa di jive? What? Idi na pa nag-speak di inak, intirak kakabsat, di baro nga kaslapang masayag. Gan idi bang mangang kamin. Ag-announcean di coordinator da nga teacher. May kayo nubing mangrugin iti meeting tayo. Kung napanda nga kastan. Di kong kunana, ay, barok, babalasan ko. Di kayo nababain nga nakasyort. Deti speaker tayo, nakabarong nga nakataktak ng. Nakita yung kakabsat. It commands respect. You see? So, DJ tinaggapuan na nga, dagiti miyembro agbalindan nga dete, very creative nga agpanunutan nga. Kasla di Shunammite woman nga, di spirit na nga, anang atat na pintas nga aramidan. Yaramidan, tangatat kastoy. Di ba nagpanunot dan kakabsat? They become creative in thinking how they can help and minister to the needs of the man of God. Katata kakabsat, anat na basamak. O di niya ramidan dat timber na. Akat, na da, prophet! May mukitan dito inaramid mi nga kwarto. May kaginanad to. Apo, yaman pa, nagsayatan kakabsat. Uray sang nga pulo ti miyembro no kadagayo ko kakabsat. Babalin ako na ayan. Tauray mo't sa nga gasot ti miyembrok no awa mo't pakialam da ganyak agat nagdagsen latrik na kama pa nagkaskasaba kada kwadat kada Domingo taawa mo't lat pakialam da ganyak nga pastor da no kunahan ako makakabsat agat talaga nga madi ko mga istorya church saya. So agina na. So they became a blessing. Katata kakabsat one day ano pasamat. Nagsakit di anak na aya. Nagsakit di anak na. Natay kakabsat. Kat napan na pinaayaban di prophet. Napan na inayaban di prophet. Taray-taray di prophet. Tagkabalyo na pan. Di ko ang kakabsat. Amom di ko na di prophet. Apo. Kaslang ti punto na. Gapu iti panagayat. Di gito yung agasawa kanyak. Apo. Hangka di nga kastoy. Di kasla ipabalas mo kadakwada. Kating kararag di prophet. Agasam ti panangi kararag ti pastor king ka numarik na di ayat mo. Blessing nga kakabsat. Ngam numarik na kinasubag mo.
Amo yung tanong at ikarkararag kun kakabsat. Hello? No naswang ka nga membro, no papaanawa kang tumutpelang, no mangmangtid kalat pakasakitan ti puso ti pastor, amumlatan kakabsat, no anat ikarkararag, alangan nga, kung apo nagsayat deti nga membro, apo hana makigimgimong, nagmayat deti nga membro, apo papaanawa, apo permi nga makaparagsak deti nga membro. No, da ibagak nga sirmata, apo iso dagdegdeng katibo, iso nga, Lord, pag-prosperum ka di, bendisyon na, pasal, kasi nga rod, muti kararag, muti pastor kakabsat. Hana kamot kit di nga ilunod. Ngam tila may ibaga ti pastor ko na naapo, palagipam ka di. As a pastor, uray kas di pagpagitam nga miyembro, handa kayo nga mabaling nga ilunod lat tagakabsat. Ti kararag, mikat concern lat ta. Palagipam apo, tapno maamiris na, nga hana napintas deti posisyon na. Maamiris na nga, bari ti panunot na, kat no kasta nga kasta apo hanagro, iso nga palagipam apo iso na. Hello kakabsat? Amen? Oh, di ba iso nga nakapimpintas nga adakastoy nga pastor sa appreciation. Tapno di tate nga maawatan nga ukas jay gayam. Kat agkaroon tayo iti nasayaat nga panunot nga mayataday kaday di example nga imbaga kada kayan ta Biblia. Tapno iti kasta kat adadapay nga rumang ay ti pamati tayo. Digidi kakastoy kat kasla, kakastoy nga event kat no kumamula kakabsat kat isut mang sukay. Kasi, jay mula, kasapulan at danom. Diba? Iso digita preaching about encouragement, kasapulan na fertilizer. Ngam jay mula, kasapulan na mo ti masukay tapno, jay angin, mayat ti panagangas na kunada kakabsat, umangas mo jay mula. So, digiti kakastoy nga preaching, isut mang sukay kada kayo, tapno, digiti mayat adadapay nga sumamit ti panagdingagyo. Digiti leadership, digiti programa nga isay-sayang katmi, adadda kakabsat nga natudtudyot rik na yung agtungpal, agtulnog kan sumuporta. Gaputa adda digiti kakastoy nga event, nga mangirepress kada kayo, iti value ti office ti pastor, kanday jay tao nga nangidedikar ti biyag nang agserbi ti Apo. Amen? Amen. So ako natin kumaitata, Lord, agyamanak, tainikanak ti pastor nga mangiwanwan kanyak, agyamanak, tainikanak am ti pastor Apo nga kaya na nga isuro ti Biblia, uri adabasit tangtang ti ulo may, agyamang kami Apo, ta ti pastor may inikam ti adu nga programa, vision, hang kami mo't agro ti parabor no awam mo't digito nga proyekto nga isut pakawat-watan dagiti pamati mi nga commitment ken pamati mi apo nga agbalin nga generoso nga thank you Lord for giving us a pastor. Exactly, we needed that kind of pastor for us to grow spiritually. And all of God's people say? Oh. Dako ma-message nga itid ko kada kayo kabsat ngam next time to ti title na kat How to Overcome Worry. Amen. Ngam umdas day jayen kakabsat nga mensahe ta itang malam kat tagkararag tayo Apo Dios agyaman kami itang agundaway. Today is Pastor's Appreciation Day. Kat dayti kastoy apong aldaw kaslapan nakasukay kada kami tapnon digitay danum ti saom ken fertilizer nga may kaskasaba kada kami. Kat adada nga napimpintas Apo Diyos iti panagsaad na kada kami. Dagiti vision nga may ipapadalan, ti adipan mo, nga iwan-wan-wan na kadagiti anak mo. No, dagakastoy Apo nga explanation kat adada Apo nga dete, maikat dagidjay negatibo nga panagpanpanunot kada kami. So nga Apo, bendisyonam digiti kakabsat ti Hawaii. Makitak Apo nga talagang they are very sold out Apo ti ministry. They love you. They love the church, the work of God. They love the pastor. So nga Lord, continue to bless them and prosper them. Iyat ngay pagpakita da kadagiti at adipan mo. Ti suportada kinasuportive da kadagiti at adipan mo. Supapakam kad Apo idati salon at kirid pigsa. Supapakam kad ida Apo Diyos ti at adu nga pamendisyon. Kat dagiti tartarigagay, karkararag ti puso da Apo. Gapo kada kami nga adipan mo nga supsuportaan da kan ay ayatan da Apo.
ibalas mo, ibalyastam kadakwada apo Diyos, iti adu nga pamendisyon. Nga na makatadan kan magatang tipirag. Thank you so much, dear Lord. Kat no adda naman dagiti miyembro, nga indifferent pelaeng, apathetic iti pastor, sapitan na konbiktar. Kat apo, gyamang kamkan ka, kwam ti gloria kan dayaw, nakamamak apo Diyos, nga labanan ti adepan mo. Amumi apo dayta, adda, kat adda, pamalas apo, tasika, iti mangibalas apo, ti anyaman nga pagkaikuspilan dagiti adepan mo apo Diyos. So nga hami kuma, nga pampanunutan dayta nga banag apo. So tulungan na kami, in Jesus' name we pray. All of God's people say, Amen and amen. Amen. Praise God. Paisulo unay kakabsat that wherever we are, in whatever state we are in right now, it's a direct, hanga indirect kakabsat, but it's a direct result of the life of our pastor. Amen? That imesa nga rason na, that's why we make certain decisions in life is because of the preaching of God's word, it's because of His word, and it's because of the leading of our Father God through our pastor. Amen? So, recognizein tayo, kan appreciatein tayo, iti pastor tayo. Amen? Hanlang ti panagkararag, ti konada nga rod, prayer is good, but we need cash. Amen? Anyway, antiliplipatan kakabsat, i-communicate kanya, tigiti plano tayo, panggup tayo, tapno maisagana, kin maiabot tayo, nga iawat kini pastor to no, aldawan ti birthday na dito Miyerkules, Mayo, Hajis. Amen? Maglaw yung lataya. Amen? Amen. Dawat tagar ito magdirti kakabsat, iti ikararag dito tithes and offering tayo tamalam. Diyos mi nga nagita na po, agyaman kami launay apo iti dakil nga panagayat, pamendisyon mo kanyami, O Lord God. Handa kami lang insalakan, handa kami lang inigkan ti biyag nga agnanayon, handa kami lang inigkan ti pribilehyo nga agserbi, paaramat kayong kabat, Lord, inikan na kami pa iti adipen mo, nga napnuan sirip, tapno apo da kami kat maadalan, malawlawagan, kan may turong apo, kadigiti panagbiag mi, Lord. No, ape nga ada kami iti sitwasyon mi itata, and whatever situation you are in, we are very grateful for, O Lord God. It's a direct relation. It has a direct relation, Lord God, to the leadership of this ministry. And that's through our pastor, Pastor Provi. Agyaman kami apo iti dedication na iti trabaho. Tamumi apo nga nohan nga dedicated ti puso na, ti panunot na, ti panagbiag na, ti panagserbi na keng kakit awan ti napipintas, awan ti nalalawag, awan apo iti makabsug nga mensahe ngeng kamanggagan keng kuanakit. Agyaman kami apo umuna, iti panagayat na keng kaken, panagayat na iti trabaho mo, Lord God. Ket Lord, tulungan na kam kadi nga mang-recognize, mang-acknowledge ken mangipaay apo iti suportami keng kuana, O Lord God, kast ko nati sa umo, Lord God. Tadakam tumutla ang apo iti mabenepisyohan at the end of the day. Ket Lord, patuloy mo kadi apo bendisyonan ni Suna. Tagundaway, Lord, agyaman kami manen iti gundaway nga makaisubli kami apo di iti apagkapulumi. Thank you so much, Lord, for unending and overflowing provision, O Lord God, ti panagbiag mi. Kang ronan apo iti salunat ken sirib iti panagbiag, O Lord God. Ket Lord, sika kadi apo ti patuloy mangi-provide pagkasapulan mi, tikit commit mi nga para ken ko apo. Tikit adu nga project sa apo amumi nga ada plano ada panggep mo ket kayat mi apo ti makiparte, sika kadi apo ti patuloy mangi-provide kadigiti pagkasapulan mi halang for our needs but for the needs of the ministry. Ket aramaten na kam kadi apo nga agbalin nga channel ti blessings mo. Please, Lord, this afternoon bless this offering, bless the giver. All these things we ask in Jesus' name. Amen and amen. You may bring your offerings, kakabsat.
Amen. Before nga agkanta tayo kakabsat, nakpela ang imbitaran di kiti ubing agi kabesa ti bersikulo da. Ikayan. Nakakonsentrate da. Malipatan da tumakbir mo may ti sangon. Lan, awan serbi na mo ilating kabesa yun ang kayo may kabesa ti sangon. O, Nathaniel. Nathaniel first. Proverbs 3 verses 1 to 2. My son forgets Forget mo na lang. Forget not. forget not my laws, but let thine heart keep my commandment. For length. For length of days and long life and peace shall they add to thee. Amen. Well done, Nathaniel. Next. Awanan, para Wednesday. Oh. No, not ready? How about Chacha? Chacha ready? No, for Wednesday? Para Wednesday itong arod. Solo ni Nathaniel itata. Amen. Dawati ka rin tumagdariti kakabsat. Let's sing one more song. Let's sing that song, Jesus, Use Me. Amen. First verse now. Dear Lord, I'll be a witness if you will help my weakness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. My eyes of faith, I see you at the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Amen. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cross be great, I'll work for you. Last verse. I'll stand for thee, dear Jesus, though that may come my way. I'll spread the gospel to the fallen here. But if it be thy will, Lord, to go across the sea, help me to be willing to say yes. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. Though the cost be great, I'll work for you. Amen. Dawatik man pa ni Pastor Pruvi to close us in prayer this afternoon. Wan, kan happy birthday man, kadigidi kakabsat nga kasangay. Zamira, Nathaniel, and Tita Teresa having their birthdays. Yes. And Ate Jen graduating from Master's School this month. Oh, of May. praise the Lord. Okay. Amen. Agkararag tayo. Lord, thank you so much for wonderful message this afternoon. Kat ikararag ko digiti nga kakabsat apo for Ma'am Jen graduating from her master's school. Kat agyaman kami apo Diyos ta sinustenaram isunan nga malpas na apo detoy nga tukad
It's a great achievement in her career. Kat I know, dakil nga banag dito apo nga naragpat na. It will be a great blessing iti panagtrabaho na apo Diyos. Kat bendisyonam, ida nga agasawa, Brother Lawrence, ti tultuloy nga panagserbida apo gan ka. Continue to give them a great heart and great wonderful grace ti panagserbida kan ka, Lord. Yes. Kastapay di gito'y agkasangay ni Tita Teresa, ni Ernaline, Zamira, ken Nathaniel. Oh, what a blessing, dear Lord. Kat manayunan iti biyagda. Kat bendisyonam ida apo Diyos ti salon at kirid ken pigsa. Ken ragsak apo Diyos iti naldaw-aldaw. Nang runa apo iti panagserbi apo ken ka. Kat alapo, ti biyag mi, ti rabaw ti daga, temporaryo, o may tugot pinumatay kami. So nga may palagip kada kami, Apo Diyos. Nga ti kami kumatpatag importansya, dagiti banag nga nailangitan. Yes, we should invest on our growth, spiritually and in all aspect, kasi kami pa nag-invest, Apo, para iti kinagnanayon. Thank you so much, dear Lord. Dismiss us with your blessing. Can you bless Preacher Glenn? Sikat mang renew, Apo, ti strength na, good health, iti trabaho na apo, ni Ma'am Bernadette, iti sikog na, sa Luadam Kadi, or ni Sandro, nagiti amin kan kakabsat, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. To God be the glory. Amen and amen, Kapsat. Good day, God bless, and aloha.